En Surco, 3 menores de edad fueron sorprendidos intentando robar un equipo de sonido de un colegio en el asentamiento humano Brisas de Villa. Los implicados aprovecharon que la zona estaba oscura para entrar por el techo, pero cuando tenían lo robado, fueron sorprendidos por las sirenas de los patrulleros. Tras una rápida persecución, lograron intervenir a 2 de los infractores y se confirmó que uno de ellos incluso es parte del alumnado de este colegio. Todos los involucrados en la última ¡Ahí está! ¡Acá! ¡Por este lado! Ya está en el parque. Están regresando al Parque Brisas. Están cansados ya. Quiero ver la vista, solamente por uno que tiene la vista. La puerta principal del que no tiene la vista.